Oke, hai Alia. Hai. Oke, jadi ini merupakan sesi terakhir kita kan untuk Ya. hari ini. Seperti yang kita buat perjanjian, bukan perjanjian kiranya macam yang saya sudah bagi tahu lah pada minggu lepas kan. So untuk hari ini macam biasalah saya mau tahu juga lah tentang keadaan Alia untuk hari ini. Untuk hari ini saya oke je. Oke. Oke, Ja. Kenapa oke tuh? Oke, sebab saya cukup rehat. Semalam saya tidur awal. Saya punya pembentangan untuk minggu ni pun dah selesai. Okay, itulah. Okay. Oke, jadi rasa happy hari ini? Ya. Alia rasa bahagia hari ini? Yes. Oke, jadi sebelum kita lebih lanjut dalam sesi kita, saya mau ingatkan juga lah tentang etika kerahasiaan lagi, dimana walaupun ini sesi terakhir kita, ini dalam dikirakan sesi juga penting juga lah untuk kita, dimana etika kerahasiaan kita masih pegang pada benda itulah. Apa-apa yang kita bincang di sini akan bermula dan habis di sinilah. Namun kerahasiaan kita akan terbatal jika saya dapati Alia ada kecenderungan ingin menceritakan diri, orang lain, kurang upaya atau ibu bapa atau pasangan lah. Ataupun jika tiba-tiba saya disiplinkan oleh pihak mahkamah, pihak hospitality, maka saya akan serahkan kepada pihak ketiga lah. Macam biasa juga kita akan buat sesi rekaman juga untuk kali terakhir, sebab ini adalah sesi yang terakhir kita, walaupun kita rasa benda tuh apa orang kata yang terakhir kiranya kita tetap jangan buat video begitu, sebab untuk tujuan penilaian saya. So untuk hari ini memandangkan ini sesi penutup kita, saya mau tanya Alia lah. Oke, dari sesi 1, sesi 2, sesi 3, sesi keempat, apa yang Alia belajar dari sesi kita ini? Apa yang saya belajar dari sisi kita ni, cara pengurusan emosi saya. And then banyak kepada saya punya emosi lah, yang macam yang kita bincangkan pasal semangat, sebab kita banyak bincang pasal saya hilang semangat semua tu. Jadi saya belajar lah dekat situ. And then baru-baru ni pun macam adalah sedikit improvement daripada sebelum-sebelum ni. Macam beberapa hari lepas saya terlalu penat. Waktu tu kita orang tengah breakfast ramai-ramai. Dalam borak-borak saya tiba-tiba diam, and then salah seorang kawan saya, dia notice, dia kata kenapa? Tanya kenapa Alia dah tak ada energi, cepat betul energi Alia habis. And then saya cakap ya. Lepas tu dia orang faham, dia orang bagi masa sekejap, and then tak lama lepas tu saya okey balik. Jadi dia orang faham dah juga. So dari sana apa orang kata perasaan Alia masa tu? Rasa tenang lah, rasa happy sebab dia orang faham juga saya punya situation. Saya tak ada energy, and dia orang bagi ruang, tidak memaksa lah begitu. So sebelum ni, dari apa yang kita buat pada sesi pertama semua kan, apa corak pemikiran baru yang Alia rasa? Yang Alia dapat lihat lah sekarang. Yang saya boleh lihat sekarang yang tidak salah kalau saya bagi tahu orang yang apa yang saya rasa. Jadi kalau saya rasa saya tak ada semangat ke, ataupun saya tak nak bercakap, just bagi tahu supaya orang faham, and diorang tak perlu memaksa kita untuk sentiasa bertenaga lah. Okey. Jadi dari sana apa poin utama yang Alia belajar? Poin utama dia just jadi diri sendiri je lah. Okey, jadi diri sendiri. Okey, jadi di sana saya dapatilah yang ada perubahan juga dari corak pemikiran Alia kiranya kan, sebab kita refleksi balik lah kan apa yang kita sudah buat pada sesi 1, 2, 3. Jadi pada sesi 1 tu Alia datang membawa satu kiranya isu lah ya, dimana Alia rasa isu tu adalah tentang motivasi, dimana susah untuk bersosial dengan orang. Memang senang bersosial, bercakap begitu, tapi isu dari sana adalah cepat drain begitu, hilang motivasi, sampaikan impact juga sedikit tentang pelajaran begitu kan, sebab macam alah penat membuat, tidak membuat assignment, sesudah bora haha gitu dan kawan kan, balik-balik tidur macam tu. Tapi Alia katakan ada satu alternatif lain untuk benda tu, which is tu Alia mandi. Tapi tekan alternatif tu tidak berapa sesuai untuk hilangnya
motivasi jika dengan kawan, sebab kita kan tengah modern tuh Alia pi mandi kan dengan kawan, jadi di sana kita find sama-sama benda tuh. So dengan alternatif yang Alia ada, mandi, yaitu sabun bidara tuh kan memang sangat segar, sangat wangi kan begitu. So bila mandi, Alia boleh macam terus buat kerja balik, boleh bangun lambat sedikit untuk buat kerja kan, tapi tidak boleh apply-kan untuk dalam bersosial. Dan di sana saya dapati macam actually it's not blame tentang situation apa semua, but from pemikiran irrational belief Alia lah begitu, dimana Alia percaya satu benda kalau penat pun nanti orang tak seronok lah kalau saya tak bercakap. Tapi sepanjang perkongsian Alia, sebenarnya Alia tidak ambil 1 hari, begitu pun untuk recovery. Beberapa menit saja. Tapi di sana Alia still rasa macam, oh I have to do, I have macam kembali bersemangat lagi. Saya mesti juga happy dengan kawan saya balik begitu. Tak seronok lah kalau Alia satu orang senyapkan begitu. Tapi Alia di sana macam orang kata menyakiti diri, which is kamu tahu peratus battery cas kamu berapa, kamu guna benda tuh habiskan balik. Dia macam lagi sakit lah, dari bermula 100 tadi bercakap kurang, and Alia take time sedikit sampai 50, kau buang lagi tuh battery begitu. So di sana actually dia memakan diri lah kiranya di sana. And then di sana Alia rasa nanti kawan-kawan dan rasa tak seronok kalau Alia tidak bercakap kan. Tapi bila kita buat intervensi pada minggu lepas kan, Alia ada satu corak pemikiran baru, yaitu tidak salah pun sebenarnya, memang normal. Tidak juga orang, memang tidak ada juga orang yang 24 hour harus bersemangat bersosial kan begitu. Mungkin ada orang boleh, mungkin kita sendiri tidak boleh begitu. Oke, jadi hari ini saya mau tanya Alia lah, adakah Alia setuju dengan matlamat kita itu kan? Adakah Alia rasa benda itu tercapai? Dia sedikit sebanyak tercapai juga. Sebab maksudnya macam minggu ni banyak semangat yang saya gunakan. Macam beberapa hari, 1 hari sebelum saya buat presentation pun, malam tu saya still juga masih bersemangat. Macam tak rasa penat, yang saya rasa seronok saya buat research untuk pembentangan. Jadi macam, minggu ni macam banyaklah semangat yang saya gunakan. Lepas tu tak ada terlalu penat sangat. Macam tu. Okey, jadi di sana Alia rasa minggu ni memang banyak guna semangat juga lah, macam banyak guna tenaga lah kiranya kan. Jadi the main point di sini adalah Alia dah katakan tentang pergi buat research tu kan, iaitu macam yalah belum lagi berinteraksi dengan orang begitu kan. So Alia rasa dia sedikit sebanyak tercapai, sebab sekarang Alia boleh jadi diri sendiri begitu. Mungkin Alia tidak tanya tentang rakan yang lain, macam mungkin Alia tidak kemukakanlah benda tu macam perlukah saya semangat every time, tidak, tapi it's from you kan, itu pilihan Alia kan begitu. Tapi kita mesti tengok keadaan diri juga macam tu. Macam Alia katakanlah penat sudah 1 hari, tapi you have to bersosial juga kan macam. Tapi disebabkan hilang rasa semangat tuh, hilang rasa diri tuh penat, memilih untuk pergi. Tapi ada sometimes Alia masih fikir tentang orang lain, macam alah Alia tak ada nih begini gini, terlepaslah informasi saya melepak nih kan begitu. Tapi di sana actually saya dapat tengok satu strength Alia yang di sini yang saya baru lihat, yaitu Alia sebenarnya sekarang sudah tahu awareness tentang benda tuh. Oke, jadi ini kan sesi yang terakhir, kita akan mungkin singkat sajalah. Oke, saya mau tahu juga lah tentang kenapa Alia katakan matlamat itu sekarang tercapai begitu. Sebab saya boleh buat apa yang saya rasa saya nak buat. Jadi adalah peningkatan sedikit dari saya punya cara pemikiran yang macam kita cakap tadi. And then sekarang ni apa yang saya nak buat just tidak mengganggu orang di sekeliling. Diorang tak rasa macam kehilangan saya itu satu benda yang besar dalam perbualan diorang. Tapi diorang, apa yang saya perasan, kalau saya diamkan diri, saya jauh daripada orang, nanti bila saya dah info balik, diorang akan repeat balik cerita tu supaya saya dapat balik. Tidak ketinggalan lah dengan apa yang diorang share tu. Jadi saya macam okay, tak perlu memaksa sangat. Ada situasi tak? Boleh Alia cerita? Contohnya di situasi macam
hari minggu ni jugalah. Saya just like kita orang berkumpul. Macam hari yang dia orang tegur tu, saya diamkan diri je. Saya makan, saya main phone, dia orang berborak, and then macam lepas tu bila saya dah habis tu macam dah ada tenaga betul-betul dengan dia orang rancak. So saya tanya, lepas tu dia orang ulang balik cerita yang dia orang cerita balik. Lepas tu macam and then dia orang continue ke next part balik, supaya saya tidak ketinggalan yang awal-awal gitu. Okay. How do you feel bila ada kawan buat begitu sama Alia? Macam seronok lah, best jugalah. Best? Ya, best. Sebab dia orang tak bagi saya macam ketinggalan sangat. Jadi and then dia orang notice juga. Dia orang tak memaksa keadaan, memaksa saya untuk get involved sekali. Kalau dia orang tahu tak ada tenaga gitu. Okay. Jadi apa perasaan Alia bila tengok kawan buat begitu sama Alia? Macam happy. Masing-masing faham each other gitu. Okay. Dari kita tengok situasi itu kan sebenarnya dia tidak ada masalah dengan kawan yang lain atau dengan situation. Actually mungkin dari diri kita sendiri lah kan, dari pemikiran kita begitu. So bila Alia sudah rasa begitu, kawan saya okay, saya sebenarnya mereka tidak merasa kehilangan besar sangat pun kalau saya tak ada terlibat begitu. Tapi di sana Alia try jadi macam okay lah, tanya balik bila sudah full kan battery begitu, tanya sama kawan. Okay, mereka pleasure untuk ulang cerita tu balik begitu. So Alia rasa seronok, Alia rasa happy begitu. So kalau untuk selain tu activity ada, selain tu situasi ada lagi? Selain tu macam kalau perbincangan pasal assignment pun saya tak macam diorang, kalau diorang on Discord saya takkan masuk. Maksudnya cakap-cakap saya tak dapat masuk sebab saya penat. And then bila saya tak dapat masuk, habis dia orang discussion, saya akan tanya balik dalam group chat. So dia orang explain satu persatu. Ini kalau saya tak faham, saya akan chat seorang-seorang lah, tanya macam mana gitu. So itulah. Okay, jadi di sana saya rasa happy juga untuk Alia lah, sebab Alia sudah tidak terlampau push diri untuk orang kata untuk memenuhi ekspektasi orang lain. Dan Alia sendiri pun sakit dengan benda itu sebenarnya, tapi mungkin selama ni Alia tidak sadar akan benda tu lah. Tapi sebenarnya it's normal kan, rasa normal kan kalau rasa macam yang tidak sepatutnya sebelum bersemangat 24 hour baru saya rasa rasa diperlukan oleh orang begitu, rasa fit dalam satu kumpulan begitu. Actually itu adalah pemikiran yang orang kata kurang bagus lah kiranya, sebab dia macam buat kita rasa down, rasa macam push diri. Sebenarnya itu sudah limit kita, tapi kalau kita terpaksa macam tarik sedikit lagi tu limit untuk memenuhi apa yang ada dalam otak kita begitu. Jadi sebenarnya dia macam buat kita menyakiti diri sendiri lah kan begitu. Alia setuju juga kan dengan benda tu? Iya, sebenarnya sakit juga lah memaksa diri itu. Okay, jadi di sini saya dapat lihat juga lah Alia sudah ada satu pemikiran yang baru, ada satu tindakan yang baru begitu. Jadi kalau dari Alia sendiri saya mau tahu lah, Alia mau teruskan dengan macam a new pemikiran tu ataupun dengan tingkah laku sekarang begitu? Of course saya akan teruskan. Takkan saya dah berhenti sampai sini je kan. Jadi kena keep moving forward dengan pemikiran macam ni supaya kekal positif, tidak menyakitkan diri. Okay, bila Alia jawab begitu, saya mau tanya lah, macam mana, apa perubahan dari semangat tu Alia dapat tengok? Dan saya dapat tengok macam saya makin, tak adalah makin rajin, tapi macam everyday saya tak ada rasa terlalu drain sangat. Jadi dia penuh dengan ceria hari-hari. Jadi ya, balik pun masih ceria, tak macam sebelum ni balik je dah penat. Tapi now masa balik je macam seronok. Dan benda tu jadi excited untuk esok-esoknya lagi. Okay. Jadi saya rasa happy untuk Alia sebab Alia ada satu semangat tu
sekarang nih Alia boleh ada semangat sendiri dari diri Alia sendiri begitu. Berbanding sebelum nih, iyalah kita tahu kan Alia ada kawan, salah satu sumber semangat. Ada ibu bapak, ada satu sumber semangat. Tapi sekarang Alia ada kesemuanya. Ada kawan, ada parents, dan ada diri Alia sendiri begitu. Mungkin sebelum ini Alia bergantung kan dengan salah satu mereka begitu. Tapi sekarang you have the strength. Kamu ada kekuatan tuh. Alia rasa Alia boleh menceriakan diri Alia tanpa perlu pun meminta semangat dari orang lain begitu. Alia boleh keluarkan semangat itu sendiri dari Alia. Macam Alia jawab tadi lah. Bila balik sekarang tidak ada sudah macam pemikiran negatif. Oh, alah nak gini-gini lagi, tenaga saya begini-gini lagi kan. Actually it's normal kan to be that a person, macam to be macam okay, penat, okay, I have to take a rest. Okay, memang human perlu rest. Semua manusia memang perlu akan rehat begitu. Okay, dari sana saya sangat berterima kasih dengan Alia lah, sebab Alia faham dengan apa yang kita buat sepanjang sesi. Alia sudi lah untuk bercerita. Even Alia rasa ala benda kecil je ni begitu, tapi actually that affect you begitu. Dia ada memberi satu apa orang kata kecacatan pada diri pemikir kita tidak sedar rupanya dalam otak kita rupanya oh ada satu irrational belief pula saya sebelum ni begitu kan. Jadi untuk hari ini saya mau tanya lah Alia kan, Alia rasa apa yang Alia di sepanjang 1, 2, 3 sesi ini, sesi mana yang Alia rasa paling memberi satu impact yang bagus Pak, ataupun impact yang Alia boleh belajar lah begitu dari sesi kita. Sesi lepas lah kot, yang saya belajar ABC itu. What is A? Saya lupa A, tapi saya tahu B belief, C consequence. So saya belajar dari situ. Yes. Okay. Jadi Alia mau gunakan tu kepada aktiviti-aktiviti seterusnya? Macam contoh di harian-harian Alia lagi? Ya, boleh. Saya boleh aplikasikan. Okay. Next. Okay, jadi di sana mungkin walaupun kita habis sesi nanti kan di kehidupan real life, reality begitu kan, di life Alia lah di luar sana, mungkin bila rasa macam kenapa serasa berat sangat ya, try tengok tuh ABC tuh. Alia boleh macam tengok benda tuh balik. Oh, apa yang membuat saya rasa begini, apa kesan dia kepada saya, apa yang saya percaya sekarang ini begitu. So di sana Alia boleh apa orang kata paham diri dulu. Kenapa Alia bertindak sedemikian? Kenapa Alia berpikir sedemikian? Macam tuh. Alia faham juga? Faham. Okay. Jadi saya mau tahu juga lah, ada apa-apa lagi Alia mau share ataupun Alia mau tahu kah begitu? Setakat ni tiada yang macam yang saya cerita, itu je lah yang saya rasa saya nak share. Itulah permasalahan sekarang yang itulah. Okay, jadi saya mau tahu juga lah feedback Alia untuk sesi-sesi kita. Feedback saya untuk sesi ni, dia membantu, dia bantu mengubah saya punya pemikiran. Macam yang saya cakap sebelum ni, dia bagi saya terfikir, memberi ruang saya untuk kenal. Setiap kali ada masalah, kita kena ingat balik guna teknik yang dah kita belajar. So lah, sesi ni membantu saya lah. Okay, kalau boleh saya tahu kenapa Alia memilih keputusan bukanlah maksud saya Alia rasa sesi ini membantu Alia kan, kenapa Alia rasa begitu? Sebab saya dapat tengok sendiri saya punya perubahan tu. Oh, okay. Jadi Alia rasa kita punya objektif sama matlamat dalam sesi ini Alia rasa tercapai? Ya, sedikit sebanyak dia tercapai lah. Okay. Jadi kalau untuk feedback untuk diri saya pula sebagai konselor, sebab ini tujuan supaya saya boleh meningkatkan lagi lah macam kemahiran begitu semua. Ini dari Alia saja, macam saya tidak akan ambil hati apa semua, sebab ini memang untuk saya lihat diri saya lah begitu. Kalau feedback Alia kepada saya macam mana? Konselor saya sangat memahami, dia selalu relatekan diri dia juga dengan situasi saya. So masing-masing faham, pernah lalui juga. And then
mudah untuk communication, and dia bantu setiap apa yang kaunselor saya cakap tu, dia make sure yang saya sentiasa faham apa yang dia cakap. Jadi dia senang buat saya mudah faham setiap terms yang dia gunakan. Okay, jadi thank you Alia atas feedback dia, dan itu dikirakan satu pujian lah untuk saya kan, kiranya begitu. Saya sangat berterima kasih, dan saya baru menyadari lah benda tuh begitu. Dan memang betul juga apa yang Alia katakan, sebab saya memang mesti perlu juga untuk pahamkan saya punya klien, paham apa yang saya sampaikan, apa yang betulkah saya validkan benda itu dengan Alia begitu. Thank you Alia, sebab Alia sedar ataupun lihat benda itu dari saya begitu. Oke, jadi sekarang kita mungkin ada dalam masa 20 menit lagi lah begitu. So di sini kita sudah buat feedback, saya sudah tanya apa yang Alia alami sepanjang minggu ni lah, selepas belajar ABC model tu kan, kiranya macam Alia rasa ada satu semangat baru lah, kiranya ada perubahan baru dalam Alia begitu kan. Jadi kalau boleh saya tahu lah kan, Alia rasa sesi konseling kita nih dari sesi 1, 2, 3 kan, Alia kata sesi lepas yang paling membantu. Kalau sesi 1 pula macam mana? Sesi 1 saya datang dengan penuh masalah. Dengan permasalahan. Di situ saya cuba untuk keluar daripada masalah. Sesi kedua pula saya meluah, and kaunselor saya cuba untuk faham. And then sesi ketiga pula saya belajar macam mana untuk selesaikan masalah saya. Gitu. Jadi macam saya katakan, macam saya tanya hari itu kan, Alia pernah ikut sesi kah begitu? Alia pernah ikut sesi sebelum itu kan? Pernah kan, pernah ikut sesi begitu. Jadi di sana saya dapat saya dapat satu motivasi juga dari Alia sebenarnya. Bila Alia bagi feedback, bila Alia bagi komitmen kan, saya rasa macam Alia menghargai begitu. Saya pun sangat hargai kehadiran Alia sebenarnya. Even macam kita di sini win-win situation lah kiranya kan, tapi saya dapat lihat yang Alia ada komitmen tuh untuk datang begitu. Thank you so much Alia. Dan sebab kita perlu habis dalam masa 45 menit begitu kan, so boleh tak saya tahu ada apa-apa benda menarik kah yang berlaku sepanjang minggu ni? Benda menarik. Hari Rabu saya ada podcast, presentation. Podcast. So saya buat presentation. So malam tu saya buat research. And adalah nervous sebab saya takut yang saya tak boleh presentkan besok. Tapi dalam saya buat research tu, macam bila saya baca-baca, saya macam jadi semangat buat nota. Dah lama saya tak menulis nota, tiba-tiba malam tu saya menulis nota. And then besoknya saya nervous, and bila turn group kami nak buat presentation, apa yang saya tulis dekat nota tu tak semuanya saya baca. Saya just saya bercakap based on saya punya pemahaman and teori, bukan teori, macam fakta-fakta yang dah saya buat research tu. And itu je. Tidak last macam susah yang macam saya fikirkan, saya tak boleh buat ni, nanti saya takut saya tak hafal. Tapi sebenarnya boleh je. And habis presentation tu, kita orang doktor puji kita orang punya presentation. Okay, and kita orang punya cara penyampaian pun okay. So far okay lah semuanya. Jadi macam tenang je, okay, dah kurang satu beban presentation. Jadi macam happy lah. Itu untuk minggu ni, itulah yang paling best. Okay. Jadi nampaknya dari segi Alia bercerita pun macam Alia mengingati dan happy tentang benda tu kan, which is macam yalah, satu assignment sudah siap. Sama lagi seronok pula Alia membentang. Even ada sedikit keraguan kan, boleh tak Alia bentang dengan bagus ni begini, tapi Alia just pergi saja begitu. Tapi selepas membentang tu, apa Alia rasa? Rasa lega. Rasa lega. Saya rasa lega, and apa yang saya buat research semua tu saya keluarkan based on saya punya pemahaman, not 100% yang apa yang saya tulis. Jadi saya tengok sekejap, and then saya boleh huraikan sendiri. Gitu je. Lega lah.
It's very good lah sebenarnya, sebab dan apa orang kata congratulations juga sebab sudah habis satu assignment kan untuk minggu ni. Dan kalau tentang progress assignment pula macam mana? Project assignment mostly dah hantar, ada tinggal beberapa je lagi untuk hantar next week and presentation untuk next week. Okay. Kalau progress dia sekarang, kalau Alia boleh beritahu macam range dia berapa? 7/10. Oh, 7/10 lah. Oh, sikit lagi kan? Ya, Siap sudah. Okay. Jadi Alia nanti kan kita ada cuti kan, Alia ada balik tak? Ya, saya balik. Balik. Saya balik. Okay. Jadi balik Christmas lah. Ya, saya balik. Okay. Jadi rasa memang seronok. Ya, saya memang nak balik. Sebab kita kan student kegawatan ekonomi juga sikit. Jadi balik simpan duit lagi. Faham. Nak makan sedap-sedap lagi. Faham. Jadi nanti kalau Alia balik, apa yang Alia mau? Apa yang target Alia pergi rumah? Saya nak makan masakan mak saya. Okay. Jadi kalau boleh saya tahu kan, saya lupa kan tanya hari tu apa bangsa Alia? Melayu kan? Oh, okay. Melayu hari tu. Okay. Sebab saya macam ada tulis ke tidak di tu yang pasal borang tu kan? Oh, okay. Di sana saya perlu isi kan begitu. Jadi Alia berbangsa Melayu kan? Apa favorite food Alia? Semua saya makan. Saya tak tahu mana satu lah saya punya favorite food. Tapi for now saya suka makan asam pedas and nasi lemak. Asam pedas? Alia pernah masak asam pedas? Tidak. Okay. Jadi asam pedas tu Alia baru kata tadi, baru sekarang saya macam favorite jadi asam pedas begitu. Ya, sebab sebelum ni saya jarang makan asam pedas, tapi bila saya makan sedap lah. Dia tak boleh makan selalu. Kalau favorite food ni makan selalu tak habis. Okay. Jadi bila balik ni nanti nak suruh mak masak lah. Ya, lagi-lagi nasi lemak. Saya rindu nasi lemak. Okay. Jadi memang favorite food memang nasi lemak sama asam pedas lah. Terus saya lapar Okay. Jadi di sana memang apa orang kata, Alia memang mau balik ni memang nak bersama keluarga lah kan kiranya. So saya mau tahu juga lah tentang, kita masuk sedikit tentang semangat kan. Alia kan sekarang teruja nak balik begitu. Semangat lah berkobar-kobar nak balik. Selalunya kalau di rumah apa yang Alia buat? Saya di rumah saya tidur. Saya tidur sebab saya tak boleh keluar. Sebab bapa saya kerja, so transportation pun dia guna. Jadi saya dengan mak saya di rumah. Kalau tak saya tidur, saya tengok movie dengan mak saya lah, tengok maraton K-drama. Saya akan hasut dia tengok K-drama. Yang dia suka, dia pula yang ketagih. Saya pula macam, hai, bila nak habis ni. Itulah. Faham? Oh, jadi kalau balik rumah memang lebih rapat dengan ayah ibu lah kiranya. Oh, okay. Selalunya aktiviti di rumah memang akan menonton K-drama. Memaksa ibu mau tengok juga begitu. Jadi selain itu apa lagi Alia buat? Kalau tak, hujung minggu akan keluar beli barang-barang keperluan dekat rumah, and then makan dekat luar. Mostly itulah. Sebab hari-hari lain bapa saya busy kerja, so kebanyakannya di rumah, habiskan masa dengan mak saya lah, ataupun saya masak simple-simple je and then makan, itu je. Okay. Jadi memang seronok kan kalau balik rumah ni, lagi-lagi ada mama masak, lagi-lagi ada tempat kita mau gurau-gurau kan, macam nak kacau-kacau mak, apalagi mak yang jenis macam sporting begitu kan. Okay. Saya tak sabar nak naikkan darah mak saya lagi. Memang rindu sudah ni kan dengan parents. Berapa lama sudah Alia tidak balik? Tak lama. Bulan 10 hari tu saya tak datang. Oh, Alia balik juga cuti hari tu? Cuti hari tu saya tak balik. Baru nak balik dah ni. Okay, jadi itu yang buat excited lah kan. Sebab sekarang pun kita ada cuti panjang sedikit kan. Sampai sampai bulan 1 tanggal 2 kan. Jadi ada masa panjang sedikit lah kan mau bercuti dengan parents. Masa panjang. Saya akan ajak mak saya keluar lah. Tak ada duduk rumah menghabiskan duit. Okay, jadi nanti kalau dengan
dengan ibu di sana kan memang semangat kan, puncak semangat tuh dari ibu bapak kan memang orang kata 200 kali lipat lah begitu akan rasa semangat dengan parents kan begitu. So sekiranya kalau Alia berjumpa dengan kawan-kawan di kampung pula macam mana nanti? Oh, saya jarang jumpa kawan-kawan saya. Kawan-kawan saya pun, ni saya balik, diorang masih study. Diorang dah awal lagi mid-sem daripada kita. So, yalah, sebab tu saya jarang keluar. Sebab tak sama cuti kecuali semester break je yang sama. So, kalau jumpa semester break pun, keluar makan, kita akan bercerita apa yang kita buat dekat universiti masing-masing. Oke, jadi saya mau tahu juga lah kan, sebab bukan hanya di sekolah saja, di University Sabah ini juga saja Alia akan gunakan pemikiran ataupun diri Alia tuh ABC model tuh tadi kan. Kalau dengan di kampung nanti, kalau Alia rasa benda yang sama, Alia mau guna benda yang sama? Ya, saya akan guna benda yang sama. Tapi saya rasa saya tak mungkin hilang semangat di sana. Sentiasa saya bersemangat, ada je benda nanti saya akan buat. Oh, okay. It's good for you, okay? Oke, jadi sebelum itu saya mau rumuskan kembali lah kan semua apa yang kita buat sepanjang sesi ini. Rumus secara keseluruhan lah kiranya dari sesi 1. Jadi di sesi 1 kita ada buat membina hubungan lah, dimana Alia, kita kan first time berjumpa. So saya mau tahu Alia pun asalnya dari mana. Oh, rupanya dari Bintulu. Rupanya sama macam saya pula, dari Bintulu. Agak terkejut sebenarnya masa hari itu. Oh, Bintulu begitu. Dan Alia adalah anak yang keempat, kedua. Saya keliru soalnya dengan satu orang. Kedua daripada 4 orang. Tiga orang. 3 orang adik-beradik kan. Dan di sana Alia memang satu orang saja perempuan. Tidak. Abang saya je. Oh, saya 2 perempuan. Oh iya, keliru pula. Abang saja yang 2 orang perempuan begitu. Oh, sorry ya. Dan di sana Alia ada bawa satu isu lah kiranya pada sesi pertama kan, di mana Alia rasa pasal akademik tidak ada problem. Tapi pasal motivasi nak bersosial nih yang problem nih macam tu kan. Tapi bagi Alia pada mula sesi itu Alia rasa macam mungkin itulah problem saya begitu. Tapi kita masuk sesi kedua, bila saya membuat penerokaan apa semua, actually it's effect a lot thing. Banyak benda yang ada efek-efek sebenarnya. Dan bila saya teroka dari sudut sosial, bila saya teroka dari sudut akademik, bila saya teroka dari diri Alia sendiri, oh barulah saya tahu rupanya Alia ada satu belief di sana. Alia ada belief di mana Alia push diri, atau macam Alia rasa Alia mesti juga bersemangat, dikiranya Alia mesti juga sempurna lah begitu kan, untuk supaya kawan-kawan lain rasa tidak kurang bila Alia tiada begitu. Dan di sesi ketiga kita buat perancangan rawatan, kita try untuk ubah tuh perspektif, kita ubah tuh pemikiran, di mana normalkah orang 24 hour, saya tanya gitu sama Alia kan. Alia pun sedar tidak, tapi dalam masa yang sama Alia cuba untuk jadi benda tuh. Alia nak jadi benda tuh, tapi yalah semua orang ada limitasi dia kan sendiri begitu. So Alia rasa macam tak semestinya juga jadi 24 hours pada orang penat juga. So saya reflect benda tuh kepada diri Alia sendiri. So ini kita lihat kepada pemikiran Alia lah, dimana saya ada dedahkan tentang ABC model, dimana ABC model ini dalam REBT. REBT ini macam Rational Emotive Behavior Therapy. Jadi dari teori ini saya try untuk memberi satu intervensi lah untuk Alia. Tapi mungkin saya tidak ada beri ubat apa semua kan, tapi dari segi saya menyoal Alia, dari segi saya menunjukkan intervensi itu kan yang pada hari itu begitu kepada Alia. Jadi Alia pun gain something new. Dan untuk sesi ini pula, kita punya sesi terakhir, Alia ada bagi tahu rupanya tidak Alia ada satu behavior baru begitu, ada satu semangat baru begitu selepas kita buat sesi 2, 3 begitu kan. Jadi di sana saya dapati yang Alia menghargai, memahami apa tuh ABC model. Alia apply juga benda tuh begitu, even secara tidak langsung. Alia sekarang Alia bikin, tapi Alia masih ada pemikiran benda tuh lah begitu. So thank you so much, sebab Alia ada usaha, ada komitmen juga untuk sesi kita, okay?
Dan untuk hari ini saya rasa mungkin sampai sini sajalah kita punya sesi. Jadi ada apa-apa lagi Alia mau cakap atau share? Gitu. Oke, jadi untuk sesi ini kita buat ringkas saja lah kan. Jadi sebelum kita habis, saya mau ingatkan dulu lah tentang limitasi kerahasiaan, di mana kita akan ulang lagi lah, di mana apa-apa yang kita bincang di sini tadi, even Alia rasa benda itu macam remeh-temeh, tapi anggaplah itu di antara rahasia antara kita, begitu. Saya sebagai konselor pelatih kamu tidak akan share apa-apa maklumat Alia kepada orang lain. Alia juga begitu, apa-apa yang Alia share, saya tidak akan tendahkan kepada orang lain lah. Namun, kita punya limitasi ini akan terbatal jika saya dapati Alia ada kecenderungan ingin cederakan diri orang lain, ibu bapa atau pasangan, ataupun Alia ada terlibat dalam penjenayahan lah. Tapi di sana macam contoh saya disipliner oleh pihak mahkamah atau polis begitu, saya akan bagi maklumat yang mereka minta saja. Selebihnya tuh saya tidak akan cerita begitu. Privilege information lah kiranya. Saya tidak akan bagi apa orang kata maklumat tambahan selain apa yang mereka minta begitu. Tetapi sebelum saya buat begitu, saya akan tanya persetujuan dari Alia dulu. Alia paham juga kan? Saya mesti tekankan jawaban Anila supaya tidak di antara kita memecah tuh rahasia begitu. Dan kita masih buat rekaman sesi untuk sesi terakhir kita, karena ini sebagai bukti untuk penyeliaan saya dan juga saya punya konselor lah, saya punya pensyarah lah begitu. Oke, itu saja. Saya ingin ucapkan terima kasih lah sebab berjaya. Sebab Alia berjayalah sampai akhir sesi kiranya kan, untuk sesi hari ini. Dan even hari ini rasa macam orang cakap mendung-mendung sedikit kan, tapi Alia juga sudi juga untuk hadir untuk hari ini. Thank you Alia. Hari lepas ni ada kelas. Nanti ada petang baru ada. Oh, Alia akan balik lah lepas ni. Oke, jadi mungkin itu sajalah. Take care, balik hati-hati dengan siapapun Alia, jaga diri begitu kan. So ini mungkin sesi perjumpaan terakhir. Mungkin lepas ni kita berjumpa di luar, jangan malu-malu untuk tegur. Dan sebab kita sama fakulti kan, lagi-lagi Alia sudah last year kan begitu. So kalau Alia jumpa di luar apa semua, boleh tegur saja begitu. Okay? Thank you Alia, itu saja dari saya. Okay.